Til Neo Baite jong hi ti chu. Til Neo tina lai chu kamin lang chu. A proof in choi teng scammer kahi le. Ipi na mudoh, ipi na hetdoh kha um a kei chu scammer kahi nati thei ham? Aman ahi he khasa tah in hou a, kei hin kadon lou dan a thu sei chu. Aphun di lang hinge, asum tu ho phun tan ti khu hi. Jachat um heng la pon kikhung katin ngai tang kati. Athanom ho ding le, avenom ho ding, paranormal activity, ahilou le lhagao gimnei le thil lamdang a lunglut ho ding a bou hi. Hung kibol hi bou chu, alunglut nom le, avet nom ho ding a chu, vet teitei ding tina jong um di ha chu. Hello everyone, nabonchauvin, nikho pha kahin bol soh kei uve. Tuni video hi thumbnail a jong in mu soh kei diu katahsan in. Comment hoilou tah khat hi kamu in jan lha, jan varo bel a chu, comment hi kaga lut kit ahin, comment reply thei um am tia kaga vet ahin. Comment hoilou tah khat hung lut in. Reply lou ding kati jong le hin, athusei dan hi iti ham, jumso teitei ding, ahilou le, johdoh teitei ding, tia hi eibol ahi jeh in. Kei jong kalung phamo ahi in. Jan lha chu jan mama hin reply dem kati le hin, jan asot tah jeh a chu i roommate hon min, i husa ja nom pouvinte tia chu. Tu jingkah kahung kithou phat na hi kahin reply got ahin. Tua hi kahung kithou pan bou ahin. Ipi le. A comment chu screen a jong hin kahin tahdoh in khatvei ana sim ta diu te. Amin phone flash va chu hat be se. Amin chu hitin kisun e. Thangboi Singson akiti in. Hiche Til Neo Baite jong hi fake ahi, ipi confirm nasei jing kei ham. Akam tam toh sponsor di bou gel gel in tin scammer khat dan ana hi. Tuni nai a ka cool cool nalah kit lou, 18K bou hi nalai a, naki celebrity sah kei, athusei dan ho a um, amu nal dan ho hi mi kichehsah ahi bouve, ati in na. Hoilai tah chu ipi chu kasei a kakichehsah ham? Khatvei hin sei ta diu. Video apat a pat ajo chan ho, hoitah ve ho chun ihet ding u ahin, hoilai tah ho koi kagotna um a, ahilou le hoilai tah ho koi kademna um a, kakichehsah ham? Chukit le, athusei hi, line khat line a kahin reply ding ahi na. Kamin jong hi ve tau. TN ahilou le James beh ti le pha ding ahin. Hiche Til Neo Baite jong hi ti chu. Til Neo tina lai chu kamin lang chu. Hiche chu khat ahin. Ipi confirm asei sei jing ham? Akam tam dan jong sponsor di bou hol hol, sponsor di bou gel gel in tin scammer ahi, ana hi dan ahi ti. Hoilai chu ipi a proof in choi teng scammer kahi le. Ipi na mudoh, ipi na hetdoh kha um a kei chu scammer kahi nati thei ham? Chule aham dan hi ahi he khasa tah kilou chu. Aman ahi he khasa tah in hou a, kei hin kadon lou dan a thusei chu. Chule sponsor di bou hol hol jing tin. Sponsor di kahol a chu nei sum itia kaneh kha am? Viewers ho ana lungnom mo hi ve. Ahina tah tua kahin hou ding ahi na. Henge, aphun dia hile chun sponsor bol mi tamtah um e, nungah hin nang, gollhang hin nang, papi jong le tamtah um e, min 1000, 2000, 500, 100, 200 kahepoi, min ahin sponsor hi. Eijong kiphat lam, eijong kipah ahin. Ahivanga amahon a, ei lungneo hih in, kahin bol be ding lai, ta min eitilkhou jo nalai hin. Aphun di lang hinge, asum tu ho phun tan ti khu hi. Jachat um heng la pon kikhung katin ngai tang kati. A sponsor nang bol u, asum siki khat jong tu lou beh ho, hitia na phun diu hi. Ken ipi suhkhel lom lom kanei a, ahilou ahile. Ipi na lungnop mo na thei diu ken. Kaseidoh, kaboldoh kha ma, ahilou le. Ipi na dong ma diu kasei kha a, hiti lom lom a hi nei ut jong hon. Kati nom e. Koima jouse sponsor bol dinga ki force kapon, eijong hahsa kahin. Nangho jong hahsa nahiuvin, gal le tol lai ma hile chun, hijongle chun. Eijong ijo chan a iman kipohdoh in kibol hen, ahinla kah la, ihung boi behseh mun gamla tah tah hung che ding phat le hin. Idinmun toh jong ahung kitoh lou ni kom phat hen. Hung kisei ji bou hin. Sa jong chu, ape thei khat ani chun ahin pe, kipa pe in jong hoitah kipa thu kisei a. Ahilou le, chat lang hin nang, YouTube lang hin, avet vel a, call a hin kipa thu phatah a ana kisei ji ahin. Ahin, amaho jong, eikipapi uvin kahin bol be ding time in, eitosot nalai, ahilou le, eikipapi lou, eitilkhou nalai hin. Ipi dia nang, itia na sum, Thangboi Singson, itia na sum cheng khat kaneh kha a, ahilou ahile, itia sum ijat nahin to kha a, nang phun, aphun ding la, nge a sponsor ho phun tante, nang ida ima tuh lou pen pa naphun ham? Khatvei ga gel temu. Viewers hon gel temu ti. Sei ding ahi kahi, tuni chana hi ka monetization a se in, sum kamu kona khatvei hi hung se ahin, khatvei chang kamu kha naipon, kamu kona khatvei hung se ahin. Tu chana hi sepdoh theilou a um a, tu lha ahilou le lha kit ho le kon pin code hung nalai ding ahin, hiche hi kingah ahin, cheng chu sei thei nailou ahin, ahung dinga bang chu kinem ahin. Hia hi boi behseh phat le hin, neokhat kivetu te tia bou chu kasei ahin, akidam a sum kimu thei lang lang kin koima suboi pong katin ahinla. La, iphun ni vai le asum toh hi phun leng chun angaidan khat umin. Asum toh lou chacha hi midem in napang uvin. Sum siki ijat natoh kha a. Le, nasum losa ijat kin kanehdoh kha uma. Sponsor le bol hol hol jeng ta chu nega sei ham. Sponsor ahung um jal a chu video hijat isem tau hila live jong iche uva. Lin Kipgen toh jong Lamka kona 30, 40 kilometer bal a iga che thei u chu sponsor ho jal chu la. Anang jal nahi sa ong. Abana hi ipi sei kin. Tunai a ka kul kul ala kit lou. 18K bou hin nalai a ki celebrity sah diu. Hoiya chu nin kul mong mong ham. Thangboi Singson kiti hi ka pen a pat a het ang kahet kha lou, Facebook lang hoilang WhatsApp la kapom thei kha lou, Thangboi Singson kiti mong mong kathei kha lou. Chule number kiu hin nang het kha lou, unknown number hin nang ipi hijongle hin. Phone hin bol le call hin bol chang ho, abon a la thei chan kala, hou thei chan kahou a, Facebook a kon hihen nang live a kon a hijongle hin, live lou mong mong vang chu a number ho thil ho pi tu chu nop thei poi tia Facebook lam ahilou ahile. Ka group lama kon in chun hin join nang hung jaovin kati thu bou ahin. Adang kana hou ho jong chun, hetsoh kei diu katahsan in. Konkhat chun kei channel jong nahin subscribe peh u, nahin share peh u ta, ka subscribe a, ka share peh a, bol thei chan kabol ahin, koima chunga kakiletsahna jong aumpon, kei kiletsah thei jong kahipon, imacha jong kahipon. Ama seidan hi, phone ijat ham phai ahin bol a, ken kadon da dan a sei chu. Hiche hi mi ahe khalou hon, imu ahile itahsan u, kei imusit lona diu na, kei hi min amusit sah teitei ding, ti lungthim target a ithu sei hi chu. Hoiya chu nin call kha a. Nin call a kala chu nin call thei kit, message a nin thot thei kit, chom na chu kahet lou a anom kha mai thei hin na. Ahivang, call, khung kha mong mong lou hi call jong na. Call ang call kha lou, message ang aheo kha lou, theng kathei kha lou hi. Ama hin, jumso teitei ding, min eimusitna teitei ding a ithu sei hi chu, lai mun a hi. Abana, 18K bou hin la ki celebrity sah ati. Celebrity ang kaki celebrity sah kha pon, 18K bou nati chu, ale 18K ang chu ilup muna chu nom ta, 18K chu hung kikai jing nahi sah ham. Khatvei in donbut temo. Thangboi Singson. Ilup muna chu 18K, 15K ho ang chu ilup muna chu 18K bou natin, ale nang subscriber ijat nanei tam. Ijat nanei tam subscriber khatvei hin sei ti. 18K bou naga tin. 18K ang chu vei chari anga ilup muna nom ta hung lengdoh nahi sah ham. Sei di hol hita. Nei support di le nei vet nom a le phaten ven nang. Na vet nom lou a gamtin na sei ding ahile unsubscribe bol nang out jing tang. Rimin lasa athanom te dingin lampi so ong dingin kahung, athanom lou te kin lim lou. Kei ang chu kei. Go san tinga dinga. Avana hung kipan thah ho hi ding hen lang, ahilou a hijongle. Ave nom ho ding hijongle. Ei chu ima kihi jongle chun. Athanom ho ding le, ave nom ho ding paranormal activity. Ahilou lhagao gimnei le thil lamdang a lunglut ho dinga bou hi. Hung kibol hi bou chu. Alunglut nom le, ave nom ho dinga chu vet teitei ding tina jong um ding ha chu. Hoilai tah chu kaki celebrity sah kha am. 18K bou hin lai e ti. Ele nang subscriber ijat nanei a. Ipi nabol doh a. Kei chu ima kahi poi hi nge kakihet ni hijongle. Ipi le avan na chiu ti. Kya si le gamtin kisei doh ding. Athusei dan, amu nal dan ho hi mi kichehsah tah ahi bou ve ti. Kathusei abul a pat ajo chan hoitah in ana ngai tang o. Mi usin amu soh kei khu la. Hoilai tah ho kakichehsah kha ong. Hoilai tah ho kakichehsah a, hoilai tah ho koi kagot khah na um ham? Alhanmol umdan le athil umdan neokhat explanation kabol thu ahin. Koima kagotna thu jong kasei khapon. Chule konkhat in nakam tam e nahin ti uvin. Kakam tam, henge, nakam tam e, bro, akit phat hung kam lhom o ti vang thu khat ahi. Na. Ahilou le, bro, lai kah chu hiti jam e, hiti hin bol jam o ti vang chu. Okay, hiche vang chu ima kigel lou hi, min ai ngai lou, bro, hiche vang chu adih poi kah khat an ken, caption ang kakino val, ahilou le kaboi pan tin hin. Kahet khel a, kana jih khel a um jin. As bro, hiche pen chu hiti jo ding hilou ham ti phat le, okay, hina hi u, kakhel kit ji chu. Hita chu kiseipeh tu deu, ikihil tu deu chu, ahin kichamkim dih lou hi. Ahinla, kihilna hitalouva, kidemna le, item, kisuhsotna, ahilou le, kei hin min eimusit teitei ding tia thil hung kigong ho vang ken nom thei kasa pon, masanga tampi nom in hijongle kana reply lou hin, tu chung hiche vang hi, thengtah kalungpha mo hi. Ama hin, eihe kha le dan a khu, mi mu dinga khu na, eihe kha le dan a khu thu sei a. Kei hi mi musit tha teitei ding ti target na hi abol ahin. Chule, comment khat a chan kamu in. Lin Kipgen chu nang hil angai poi. Nang sanga professional jo ahi tin. Hoilai tah chu kei Lin Kipgen chu kamu neona thu kasei kha um a. Ahilou le kamusitna, ahilou le kakichehsahna um a thu nasei ham chang chu. Lin Kipgen in ahet soh kei ding ahin. Keini kikah kinopmo neng ima cham lou. Lin Kipgen in eihin hou ahin. Bro, collaboration bolkhom te ta, kei jong, okay, ka accept jing. Kabolkhom hana kichai. Kabolkhom hana jong sei dinga, gari jong ken kapohdoh, thao jong ken kapohdoh. Achena touna abona ken kala, asea kasei vang hipon. Ahinla mi kiletsahna hi nei ti uva chu kasei. Kakiletsah le, ipi dia chu kabol doh. Thao chu kei a kona sponsor hung chu kaman hen hi chu. Gari jong ijakai kapohdoh a, ama umna le kei umna jong hi. Lam kache vang kilometer 3 le 4 na khat ahin. Pick and drop man kabol a kagache hen ahin. Nakiletsah, nakichehsah a, nati uva le ipi dia hiche chu kabol ding ham. Thu ihet chet lou uva ahile, mo seisei lou ding ahin. Khat le khat suhtu ut ding. Ahilou le, thil phalou lou jat chom chom ivet nom lou uva ahile chun unsubscribe bol a, thil dang tampi vet thei um e, mi dang a content dang dang. Mukbang hin lang, vlogger hin lang, thil tampi um e, chu ho ilunglutna penpen u ivet jing thei u ahi. Lai jong hi alunglut ho bou in avet ding ahi. Alunglut ho vang chu kilim lou ahin. Hia chun kiletsahna mana kasei vang ahipoi. Tunung tuvan le vang, hitavang a hi khat khat kidou ma nan thu sei pou hitin, khat khat kijumso go pou hitin. Kasuhkhel kabolkhel kha um a le, bro, hiti ding joh ham, khati ding joh ham, hin tiuvin lang. Tua ama seidan hi, kihe kha a, hena sasa phone call ahin bol a kei chun ka pick lou. Lentah dan a kei chu kakigel dan a thu asei. Hin, ahivang a atah chu la call ahung kha lou, hou ahung kha lou, koi hem kahet kha lou. Khat lunglatna ding thu isei sanga chu seida chu pha ahi. Chule sponsorship jong hi abol ho, ahin sponsor ho hi tuni chan geiya thusei khat asei kha naipouvin. Hoitah in eikithopi uvin, avana panna thei chan ahung pang nalai, min ati jo nalai ahi. Eijong kipah a, eijong kiphat lama, eijong ibol thei lam lou, kipa thu sei thei chan in kisei ji ahi. Ahinla, akah la sei ding hol. Cheng khat cheng ni a pang nom lou. Inei lou a pang lou, kahe thei me a pang lou ho ahinla. Asum tuh dan dan a, asum tuh ho van phun lou a, amaho i cheng khat ang asum, itan asum u cheng khat kanei kha lou lai la het. Mi dem a hung pang hiche. Aphun ding le asum tuh hung phun tah tong. Ita, anang asum tuh lou ho hi gamtin sea na pan u ham. Kei chu kathum nom a kathum mang ahipoi. Chule tamtah kathum mang ahipoi. Thao liter 1 liter 2 man tia amahon ang kiphat lam chu neo khat. Ahin khat. Mai u se ngailut jal chu ahi. Hichu hung hi ji ahipoi. Ipi le tunung tuvan le kihethem u hitin. kasei khel ahilou le kabol khel um ahile comment lama ana kihil jo hitin. Hitia hi kijumsona ahilou le kisusalna ti ho hi ana bol pou hitin, ka ki celebrity sahna jong aum pon, koima kamu neo na kakiletsahna aum pon, inbox le nale group ma kona eikihoupi ho chun ahet soh kei diu ahin, tahmel a ahe kha ho kasei dinga chu lim le mel hi hijongle phone call a hin WhatsApp ma kona eiki text pi hijongle tahmel a ahe kha ho chun kami hina het ding u ahin, kei kiletsah lou beh jing ahi, kei kisei phat jong ahipon. Ahinla, aning koi kah imacha hethem lou ahitai hi. Kei, achi, kei ipi ama lungnop mona ding ipi kaseidoh kaboldoh kha mo, hiti lungnop a eiut ham tin ka question nom ahi na. Sepa mama hi diam, midang hi diam vang hepon, tabang hi thum vei li vei lang kana mu hita hijongle kana nahsah lou hin tu chung mai kalungphamo thei ma le video hi kahin sem e. Ipi le video hi hung sao jep tan tin. Ana kihethem u hitin, ana kisupport u hitin. Suhkhel bolkhel mala ana kihil them jo u hitin. Koima lungnatna ding ana bol pou hitin, khat le khat hitin hin. Kidam tou hitin. Kidam a sum hung kimu thei langa hi ahin kei hin. Kalunggel a hi giveaway ti ho hi bol hem ti jong kagel ji ahin hilang le. Tua hi sum kimu lou jeh in ahi, inei igou in atah lou jeh in ahi. Kigong thei kit lou ahin. Kei gel a chu 20K ho beh hin giveaway khat beh kibol ham ti jong kagel ji ahi. Ipi le tuni video chu hichan chu hintin, kala lunghan le lungnop mo jeh in a seikhel seivan mang le kingaithem u hitin. Tuma van le vang ana kihethem jo hite ti chu kahin sei e. Seilhing la lang nam mang le ana hethem u hitin, seivan mang le ana kihethem u hite. Kipah e.